Raya Lastri. Saya wasita kemampuan. Lantung-lantung mapurata. Tuah nyalian metuang kelipan. Pasang nyantung apa makata peting celepin nyalian. Meli ajeng aji lima. Meli ulih kebangah. Titiang lacur dadi pragina nak mabalih langah-langah. Tepuk tangan. Cek ayam baca. Sing tawang né gumi suba aman, pesuut dapur aturné. Tugasné dingeh ba di Tabanan pura mememet. Jeg ija berita jemakné makebal. Nak kapal makebal, jemakné makebal. Dah! Gumi suba ngancan amah, suud gumi grubug. Harus semangat, gembira. Jadi cak istri-istri, bang semangat istri-istri. Dija jadi tugas tiang niki lewat di Blegius ke Gong Angklung. Nak istri-istri, ané lanang-lanang lén Pancasila, majeki. Istri-istri magamel, mangkin cak istri-istri. Awas sing bisa ngecek. Cak matunang kan pegaé celok betok itu ngecek kan ni. Cek, cek. Wah, gaya. Mau itu. Ini orang ningkatin seni budaya. Bang siapa mau TikTok aja nomor satu, wah ngejek jani, ampun sing bani ngejek, sing bang ada tunangan, kan udah sidang gitu, Batara ini pasti ngelah tunangan. Ngelah tunangan. Oh, ajak tunangan ngejek jani ini pokoknya ajak dua, ajak dua, bang. Sudah spesial yang negaknya dua, banyak dua ngejek, kengken ngejek yo ajak dua. Itu tadi nonton nih. Niki cek spesial bulan Masduk. Lek, lek. Lek, lek, nasi tau. Ampun berdua nalik. Nasi tau ayah ngitak pernah di seniman menang. Ajak dua orang ngitak. Ada tiosen menang deh. Kau barang, no? Nak pengantin sing dadi barang, kan? Gaya tengah, nih. Lak, lak. Oh, duit, duit. Cok, cok. Tekan. Dah kenyam, kenyam, kenyam. Duéné, duéné. Igis, igis, anu dah. Mana kamu ini dah? Cak, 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 cak. Aduh, aduh, ajak, ajak. Itu jadi lantung baik. Jak pepunduh itu lah mana makruput. Hai. Héi, ngejek ento. Dia mesti ngejek ento. Goyang lo nih, ngejek. Eh, apa boleh jadi guru-guru, eh? Ada guru deh, guru Nyoman, guru kentok. Yang ini tukang gedé, ini marah, sing bisa ngejek, sangat tetengko. Cuk. Cak, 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 cak. Eh, kalau Wih, amun sing besok, kidan badai, sudah sugih. Ulin, Bang. Cak, cak. Cak, cak, cak. Baik. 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 Ah, betul. Cak, cak. Untung gedé gerak. Duit. Pecah lu. Oh iya, ada pecah lu. Ada mana? Siap-siap tu. Dah barang kena. Empat yo tiga. Cak. Bener duit lain tanah masih keras. Cak, cak, cek, cek. Oyong tu, oyong, oyong. Oyong tu, ah, main tulis penasaran. Eh, duit, oyong tu, oyong. Tenang. Tenangkan pikiran, pusatkan pikiran. Ingat Tuhan. Ya Allah. Cak. Cak. Kena kuluk-kuluk celok kotok. Bapak jadi? Ping, ping, ping. Wah. Itu ratu betul. Sampun ngeluhur. Barong ngaokan cewek. Kénkén nunas pica sampun nggih, musa nilén-nilén mawadek kan. Sampun wénten ané maseduh, sampun wénten. Merasa dingin, seduh, raga rika. Kéto gumi raosan titiang. Wénten riki ring jagad Medang Kemulan. Mara wilang kupuké Covid-19. Liu kadénén nénénan rauh. Krana yadnya tan mamargi. Mangkin sampun pada somya, pada pedek, pada wicuk, puniki sampun dasar iraga mayadnya nunas ica ring linggih Ida Betara sesuunan. Niki sampun jagat Medang Kemulan, kawawa. Jagat kabeh antuk dani ring kriana patih, Janapati. Ngabih adi linggih kita. Betara Dalem Sri Kandi Dipati. Sampun pada sida dados antar jagat maka sami janana bala roga petaka gering bisa rupuk maka sami pada sida somya. Nika mawin maka sami panjang. Kaicén maliang-liang malila-lila sakadi mangkin tak sapunika. Hut. Ketut kakala aden beli tong dap-dapet kéngkén sesanan cai. Nyakreweti kadi linggih Ida Betara sesuunan. Mangsura kadi jani tu anak agung patut cai mapidabdab. Kéngkén sesanan cai dadi parekan apa adi madan parekan. Parek ing araning pak, pang sida pak. Cai kaping tu anak agung. Yén rumasaken beli kadéning cai kalawaning Ida Anak Agung, satua luya, iya singa, kadéning pekapining Iya Iwana, sinah agung Iya Singa. Kéto masih yang ada para ratu yang sing suka menekin panjak. Nirdon sang maraga para ratu, nirdon seorang pemimpin yang sing suka menekin masyarakat, untul rasane sing ngomong, kéto raos anak orang. Kéto koné gumi di Medang Kemulan, kemeriah gumi Medang Kemulan. Tuh. Sing tang. Wah. Entun kakala cai énggalan dabdaban, dabdaban di pantai itu. Pang siaga kéngkén sesanan cai dadi pengajak-ajak beli. Tuh, tuh. Boleh ci pada panjaké bajang-bajang mapunduh. Ada sing bani kedék, cekep giginé. Apa krana kéto? Giginé misi bagoan. Oh, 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 oh. Yang suba né cirin gumi suba gemuk. Makejang pada bingar, pada kedék. Ning kan yang suba ajak benda ajak kedék tu madan sekar. Yang cara jani beli né madan kedék. Ngalih Pak Kadék Swambara, mayah ané anu nguring napi kedék, punya kedék, iraga suba maan kedék gratis, yang banyak kedék makejang, pragina, akan wong apa ben penasaran, jawan kedék ulian sing lebuh apa yang penting. Tuh dijo yo ikar talo nenen tuh. Yan mulih celekotok nek ketapan apa kete. Jeng. Oh. Kemudian ada jelema bebangkang kéné. Jeneng ci. Yang tulih jelema dong tidong jelema. Ya orang ci balong ladung ni lewo dong boya ci jelema mana ya. Jelema, jelema. Saking napi, Pak? Yang nanti, nanti. Ngelak-ngelakan ati. Apa kenyal beli uyut? Yén orang beli bekenyal uyut. Apa kenyal beli uyut? Beli nulis tingkah citu. Kéngkén tingkah cai. Kéngkén sesanan cai. Ngambek sesana dadi pragina. Ijan ci belih. Sing nawang belih ci dadi jelema. Belog san ci dadi jelema. Kudu pun ci dadi jelema. Masuk ciptaan dadi jelema. Urin masuk tain cicing. Pol-pol ci boleh banyak. Perwanané. Mara oli payangan, liu nyamol dini. Aing gedé-gedé suakané. Bunyi payangan. Abane jarian, kadang sing bani. Ngajak tulang mangap, mai. Jek sombong. Wong kaso beli jaja, biasa deh, yo. Eh, Trot. Kéngkén. Inget kawan ditletekan aji mata. Menapa menulis si mata? Maksud beli engké deh. Kawan kebelih kecine mau. Iya, belih cang, iya, belih cang. Jangan ayah mai ke pulau Pucak Mangu. Iya, ada belih. Cing belih, jangan kasih nanti kau. Cing, ada belih. Cing ngudiang dini né jani né cing ngudiang. Cing ngudiang dini. Ya, bener. Jani. Oh. Kiap. Ulian dini nur kau beli. Jelema bener néné no. Ngecoten ngalih ke apa jelema jelema. Ini maksud beli kéné. Cai dini ngudiang jani né. Ngayah. Ngayah, cing jani. Ngayah. Dadi apa, Ci? Dadi apa, Ci? Ngorang iban. Ngudiang, Ci, dini. Ngayah. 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 Ngayah ngudiang. Ngayah ngigel. Ngayah ngigel. Oh. Kéngkén, Ci? Kéngkén nang ngigel. Ngigel, dengan solah, Ci. Ngigel, ngarané solah, orah, ngarané tingkah. Pengenah tingkah, Ci. Ngigel, Ci. Woi. Wayah, doping. Payangané. Wih. Ngigel, ya? Ngigel, Ci. Beli. Ngigel. Beli tawang, beli, beli, beli apa sing? Ih, kadang beli bandingin bener, cang lah bener. 2 jam, jangan jam itu. Beli 3 jam lah kalangan. Kadang di dia ada sih belum begini. Jangan ada sih belum begini. Udah ngomong. Go lu deh. Kanti promosi ban. Beli harus bertanggung jawab jadi. Makelo cang sing maan pesu. Ulian beli ngranang. Lah pun beli waktu. Blak, blak nih. Jani beli nambah cang pesu. Kan gamal maragian demun nih. Ampun gamal. Wénten lancar, lancar demun. Nah, doa, Kak. Apa isi? Beli nggak break, beli nggak balen. Aji bungut. Pantai, wayangané magamel aji bungut. Hah? Dasar canggih. Wayang. Beli ini banyak deh, banyak Badung. Beli. Oh. Apa di Banjar Badung? Banjar Badung. Wah, wah, dunia orang mah. Ya mabuk ke di dunia. Kayak dicari kan mabuk. Gamelan. Aeng tenang ya. Pragina tampan nih. Jak magamelan aji bungut. Tes kesaktian wayangan nih. Bungut gamelan. Wih, pantas betlah bungut céléng ya orang. Jelema. Ada bungut. Nah, beli ngaba adan gumi uli Payangan, ngaba gumi Gianyar. Gamelan. Tagih ci gamelan aji bungut. Betul, ya. Gamelan aji bungut. Ya. Bah. Ya. Halo. Tulih sesanan beli ya. Rumasa ten Pak Nang, batis halus sila sana meneh. Oh. Begitu. Pak. Tes, halo. Berapa? Pak. Pur. Duit lu. Pak, pas. Pak. Itu encen parada dan itu. Jadi beli magamel setagihan ci. Halo, beli. Dong itu, Jumulan. Gambar Pertala, gambar Pertala ada bagus. Gambar Pertala ni bagus. Nak liu ni tipe kéngkén tagih ci. Tipe pelegongan apa tipe jauk ngangsar apa jauk pemuringan apa baris buat ngaco. Liu tipe gamelan wijil. Yang tulis tetap yang beli yang calon jejak ini. Cara gamelan jauk ngangsar bang tipe gamelan wijil. Sing ada tipe satu dua. Not non en non na not non na non en dir na na non na non en not non na ne non na ne non na non na non dir nang dir na in tun na in tun dir na in na en non na non na ne na tu le pong pong ding tu ding tu. Terus, terus, terus. Oke, itu khusus. Nah, nanti. Itu baru tipe yang apa dah tu? Ah, payung angsar. Tipe bangsar. Tipe pelegongan. Yang tipe pelegongan. Nah, ya, gambar masih otor patung. Opalan otak. Pas keras. Yo, yo, kan, yo. Pelegongan agin. Ah, pelegongan. Pelegongan, kalau tidak salah, legong itu kan nak lo ngigel jet ngeling, lekas itu legong. Tuh legong, kalau joget kan goyang dombret, kalau intinya, kalau nak ngunying, kalau tahu sana. Berarti legong begitulah. Woi. Apa? Kartala pelegong ada, kartala pelegongan. Masih lagi kartala pelegongan, kadang ngalih itu di pipil kan. Sing ada, masih ada. Pelegong. Benar, nilai ada begitu, nilai ada. Nilai ada. Tinggal putih. Ah, ada gedé ke banci ya? Eh, tadi berapa? Nggih. Konden berangkat hukum wae. Hah? Mengamal Aji Bungut malu. Apa kenal lu? Aji Bungut. Kalau tergede ki bancaya, bang sesana ci pembejalan. Pesen banyak ci dari pergi nau. Jadi cang mengamal. Hah? Beli tinggal. Kadéna nggak usah bisa mengamal. Baik. Ini bagus. Corona. Ah. Eh, siapa ini? Wih, aja anak dulu playboy. Pada kenal siapa? Mau di mana? Ini malu. Dan juang apa ini? Ngigel. Eh, ya. Woi. Cang mau mengamal, eh. Dong kéné, ini ngalih, cang, si kepayang, eh. Dong kéné, bagus dia, ke. Yang sama. Macam-macam, macam itu rawanan nih. Ngigel ya konéh ngigel lah. Mau centok, mau centok ajak gumin Taban. Udah ngigel, bener ngigel ya konéh ngigel. Nah, apa yang ke sugamel Taban aja nih, gamel. Nah, nah, ya kalau adeng-adeng. Doang selalu. Ayo, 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 ayo. Ayo. Lo mencing oyong, nah. Apa kamar situ? Tetap ada bayaran. Beli, beli buat makenang ke kain. Sing tawang beli tukang uruk kodia, bida. Beli makenang kok boleh. Oh, barong. Ini kan. Hah? Ini kan. Kita cuma pun barong kan, kawan. Jangan, beli barong. Beli makenang kok barong, ah. Boleh. Cara ngabin kenang. Udah, sama Gianyar, udah zaman. Ada cewek, ada cewek. Ini, nah. Nah, ini. Ini, ada. Sing ada. Belum makan, memang sing ada, Pak. Dun. Nggih. Tulih naon kikang ling sing. Wah, wah, ada perbedaan nih. Tulih, Dun. Dun. Ande, Joy. Kalau aji tur kita itu, oh, nak ada Ida Sang Hyang Parama Wisesa, Ida Sang Hyang Widi, nggih, di kapal. Yang di Patuk ada, di Joblang ada, Sang Hyang Tidak ada, ada di Kenang ada. Patut tuh disayang seperti dimanusiakan. Maka urut-urut malu jeg kenang, eh. Yang malemuh jeg kenang, malu kenang. Tuh. Para penari barong. Barong songket. Barong songket berarti. Ya. Inilah konten yang ketiga dari Festival Barong di Pura Puja Mamu. Kéné, kéné, ikut barong. Kéné, kéné. Jangan dulu. Jangan dulu. Jangan apa ya, dengan kalau, Den. Ternyata, oh, ternyata konten para wayangané anéh-anéh. Anéh tetapi nyata. Loh, anéh-anéh gedé kok. Nanti perlu duit apa? Kéngkén jadi né. Bang amplop yang dari panitia. Kang Marong Marau tuh. Nah, kali bati dan sasanan sing penting. Kalau gitu kan. Kasih mati jalan. Allah udah benar. Jangkit waké nulih galji sida. Dadi matau. Kéngkén jangkit waké sida nulih galji. Ngan nolih. Apa galjiné to? Jelas jati ke gumi Badung. Nak daerah seni jadi. Cara apa beli di galji? Kéngkén ngigel cai cara layang pekat. Melajah ci ngigel ke Gianyar, malu nak. Oh, ya. Ayo, kawan, ngigel situ. Layangan pegat. Kalian beli jeleknya layang pegat, eh? Mau pegat layang itu limen, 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 limen. Yang nggak jenek, ada sudah beli, jadi mang tadi layang itu teman pegat. Limen, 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 limen. Jangan orang tua anak susah. Jelek layang pegat, eh? Sing ada guna layang pegat, eh? Banyak sing ada guna. Beli kuat tinggal. Ya, cara beli. Beli ke nganu, sesana tandang tangke cigan ngalanin solah, kéngkén tuh atuh. Beli cara nyén, wibawan beli deh. Yan beli. Yan beli, jak wibawan beli. Cara ci cara nyén wibawan beli tulis ci. Jangan ditakon. Mencari wibawan beli. Yan beli yang di ini apa yang beli ada cai di pura, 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 yang di pura. Yang di pura. Weh. Cara nyén. Yang di pura takonin ci. Wibawan beli. Kéngkén cara Sang Benawang Kala. Oi. Luar biasa penari payangan cara Benawang Nala. Tawang ci dija tongos Benawang Nala. Di Betén Padma, Pak Jogotara, begitu. Anggo dasar. Anggo dasar. Di Padma. Di Padma. Melah Benawang Nala. Melah nyak istri-istri ngaba canang, nyak ané jegég-jegég, cit ané gedé di ngegol, nyak anu kok komplok Benawang Nala. Ada bedampian itu di ajang ini. Benawang Nala. Benawang Nala. Itu wibawan. Itu wibawan. Punya nama nulih. Layang pegat jelek. Layang ada gunanya. Itu pepekat. Juga sini aman sang nepun. Angin barat, ada nak sini kelebat layangan. Hah? Keleb layangan, pegat layangan. Jang usut duur Padmasana, usut. Duur Padmasana di busuk angin usut layangané, ada banjar mabakti. Aja samas. Layangané pegat, baktiné dah. Sing ada maktin Bedawang Nala betek. Paling-paling cek-cek ke Bedawang Nala nih. Layang pegaté duur di Padmasana usut. Layang pegaté maktin. Oh, jelas aku layang pegaté. Tolong layang pegaté. Tolong. Wih. Menang menciptakan dadi layangan pegat. Men. Jak cai, jak calon cicing, kok beli tiga cicing. Wih, yang menang-menang. Calon cicing. Calon cicing, Cak. Jak calon cicing, eh, cicing, eh. Tiga cicing teman pokoknya, jak calon cicing, Ci. Weh, sing mau saut tadi, Bong. Sing ada gunanya cicing, eh. Ya, calon cicing, bocah cicing, cik, ida, ida, cing, ngeseknya ada cicing, bener, Ci, ayo, cicing, bener. Cicing, bro. Ya. Sing ada gunanya. Bocah cicing. Jelek cicing, eh. Jelek. Yang beli cara apa? Yang beli. Cara celeng. Oh. Tawang ci cara celeng. Iya, celeng. Kok tatoan bos. Kok tatoan bos? Oh. Onyang asal mau beli ngomong tuh, haus, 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 onyang teko tuh, hujan angin, kelik-kelik jeder, engken, perik panas, onyang teko tuh. Saya pasang celeng, eh? Nah, onyang manusia dari buruh celeng tuh. Manusia dari buruh. Itu wibawan. Celeng, bos. Bos beli. Iya, cicingnya jelek. Punya cicing. Ada gunanya. Punya cicing, punya cicing, punya. Siapa takon sampai beli? Tugas ini dan mau caru di pura, ada teh nanggu caru celeng. Eh? Nah, sing taén ada nganggo caru celeng, ada nganggo caru puluk cicing. Cang. Biar cang jelek orang tu. Cang nganggo caru. Eh? Tugas ini di Gajah Mada, Pak, alun-alun itu. Ada PKK, PKK, rambut siot. Ngantek ke pari. Mémé bintik jane, pernah jawab nih. Teh kadén mulus. Ané kedang tata tu kuluk packing. Kuluk itu adalah cicing. Cicing itu adalah anjing. Wih. Ada taén beli PKK ni juga itu nata celeng. Nata celeng dalam-dalam taén ada. Wih, taén, Pak. Sing ada, ané kedang kuluk. Kuluk cicing. Packing. Berarti raga kan man ngadeg-ngadeg. Mau mulu. Beli taén nepuk teng cicing. Nah. Taén. Nggih. Zaman bidan itu. Nggih, nggih. Tadi buruh ya cicing, eh. Buruh apa? Bilang nak nyogok celek-celek ni cicing itu. Tu jangan bidon tu. Cicing payah. Cicing payah. Cicing. Cicing payah. Cicing payah. Cicing payah. Cicing payah. Ah, kéné bantu suud biang lah. Udah kena gitu. Ternyata tidak. Baik, kayak gitu. Baru yuk lah, bakal ditambah nih sih. Perwakilan kabupaten. Perwakilan kabupaten sih, jadi celuk nih sih. Beli ya, rombongan. Baik, sombong ya. Tato legu, tato sabang kawo, gitu. Ada apa sajan? Ke kawo. Apa? Pidan, pidan, tato kawo-kawo. Jadi dari Ciledug. Dari Dungu, menyening-nyening, no. Ya. Ini tato nago lah, bilang. Wih. Oh, tato nago. Oh, menurut mana di tato lindung? Sing itu tato nago, sing tepuk ni jadi tato lindung, sing ni. Apa? Tato nangko. Nya, sing ngedengan tato. Weh! Kéné carané. Pas enggal mang. Benar, benar. Dija beli ajak cang nih. Di Medang Kemulan. Nah. Ada nih, cang, ajak beli. Iya. Maka ini memadakan di Medang Kemulan. Ngiring kanti-kanti ring krani kriana patih, jana patih. Nah, jana patih. Lan, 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 sampai katakan beli nih. Kang medal dan nih, para sida ngicén karahayan ring jagaté makejang. Ya, gitu, tampil, tampil linggih dané. Di Kriana Patih, Jana Patih, sing ada yang di awas. Sing tawang ingkit sesanan iraga dadi nyerah. Temen. Kok sing remet dadi Prabawan dadi. Inggih, inggih, dadi inggih. Gusti Patih sing gitu.